Aydın Bey, Afrika sardunyası seti o kullandım, öksürükten kurtuldum diyor. Maşallah. Afrika sardunyası kullandım, öksürükten kurtuldum. Eşim yaban mersini kullandı, göz rahatsızlığından kurtuldu. Ürünleriniz mükemmel, teşekkür ederim demiş. Videosu var. İsteyenler bakabilir. Afrika sardunyası Afrika'da yetişir. Sinüzit, faranjit, bronşit, öksürük, koah, astım. Ankara'dan vatandaşın biri aradı beni, diyor ki 72 yaşında. Çocuklarımdan, ailemden utanıyorum. Sadece lavaboya kadar gidebilecek kadar bir nefes alayım makineye bağlı olmadan. 10 dakika zamanım olsun, lavaboya gideyim geleyim yeter diyor. Utanıyorum. Altından aldırmak istemiyor. Oksijen makinesinden 10 dakika kurtulsam günde 3-4 defa yeter diyor. Lavaboya kadar gideyim geleyim yeter. Ondan sonra makineye bağlı olayım, önemli değil diyor. Tabii psikolojisi bozulmuş. He, adam dalyan gibi yaşamış, güçlü kuvvetli, birdenbire düşmüş. Dediğimiz zaman sorun yok. Afrika sardunyası set kullandı. Set gönderdik. 6 hafta sonra dedi ki artık sürekli makineye bağlı değilim. Oksijen makinesi sürekli bağlı değilim. Artık gezip tozabiliyorum, rahatım. Arada sırada kötü olursam bağlanıyorum. İyi. 6 ay kullandı. Makineden kurtuldu. Bu kadar basit. Evet, benim için basit.